puis qu'on m'a transcrivet, puis qu'on ne sait croise un doiré de transcriva à gazo propre a buzo histoire arguerio. Buzo histoire arguerio. Ars kianturien arel implige tout d'arpez a relon taput var internet vraiment. C'est zo aboué d'auvil un var nugen. C'est zo neve. Mais nim neus droit vraiment kemer petra a pleustri en ia ganandras. Ouais. Babrohal. Mais d'où les anciens tours. Ben zénier, ma qu'est-ce clair. Zénier, ma qu'est-ce clair. Dans ce que vous voulez. Scrivede evit a begous kiantel et relit pleustri en treu. Bah oui. Ja, mais lakad o benvek de bleustri e brezonek et ez de ziskwez zo nabek skiantel de randras. Memeus un nabek ekologel. Perak. Pugir, memeus evit ar yezou bras, on eus em kavout doare ou fin de bleustri en ia ep ma viche lonket kemen a energiez. Ep ma viche em de tout a roadennou divent on eus de fourre bars. Neus e pal an dioren niverel evit ar yezou bin, zo ar mem zain vid an abegou ekologel. Nemet viche un tu de gendrechi mabden de bawez c'hoari gant an ia, me jonj ket in e c'hoar vezo. Ja, puger war compliqué. Mais ma hun au lar en train, moi jonjet. Digare. Gant ur pal ekologel, ar pep gwella, jonj ket din viche c'hoari gant an ia. Ne jonj ket din. Pezo, non ket be dilennet vid beza ministre ar bet, a meus ket damzor d'ober, neus e jonj ket din e c'hoar vezo an az. Kalz remouneiz a zo va stern ze krogede, ze zo vel dentifrice. Na li ket ad lakad va tup. Mezma. E a mezma ar vech ma ar mez. Ja, mais en IA, n'est que questa, d'avant da guerra de Unan, nous Radio Carnet, pe travailler ici. E unan, non ket sur c'hellan responden un doar e rezis. Non ket sur petra dalvan unan vito ken eus bet. Ja, un robot à zo et Fluo RSS. Fin a radioioù vez skignet var internet neus ez ma sevel ur benvek hag a lar d'un, peus ket em deus un ia vise. Gel a sevel ur benvek hag zo vont lonka un doare automatek tout pez velaket var al lerien. Hein? Il y a des comprennent, quoi, Petraz. Ja. Mais corpus ou eleiz a zo. Pezo en un doare strategel. Martivizon kemer tout pez a zo, a ze. Ep menegi, labour an dud a tout. Petra dal ve vid argumuniez. Petra dal ve vid an dud o deus savet ar corpus ou se. Daoustag d'ur poent bennak ve fem o tistruj argumuniez. En un doare sevenadur el golaret mat. Puger vichet tud o deus labour et o bu e pad evit sevel treu a lerom bremañ vel ur corpus, en o deus ket a santet. Bezo vid andrase, rabat des jonj al Di jonjal petra? Bezo lout zo bet vid andrase. Ja. A gelenen zo pet. Mais non ket evit barna an dud, pe la pezo mat, pezo fal. Pezo interesant e kompren pe sur mod reaksyon no diche. A martezin, BP dija avisé. Vid andrase, Mais pez a gont ne petra c'hoar vez fe d'argumuniez. Labour a skoulvez o deon hol. Le gompre l'andre, mais bon. Oa sur la catenaro car fait maneveke gret an drabenak, fait matis pedan maneveke gret an drabenak, n'évoquez mui deus argumuniez brezon neger d'ur mare benak. Neuze en dutse
azo spere de gawar evit kompren ive neket oberdrouk de kemer a c'horpuse evit mad ar gumuniez neket oberdrouk de a control eo kenderel gant ar pal o devoa memes ma oa doare inienel. Et mon eus kalz tud vel dout hag a fait de zisplega an dra zede. Oh, mais il y a fait des... Mais gure zenie zo d'ober, met ul labour se vena durel da vat a zo. Goudarit pout zo kalz deus an enroladenn ouse hag a zo laket e sesebai de la R&D gant gwirioù digor war internet. Kan vechou a ur vechou zo bet laket en linen mosse gant gwirioù digor gar CRBC. Brezhoneg. E brezhoneg. Bon, kompliket ue pugir e touez an enroladenn zo tud o plant a galeg ue fin monerad ur yez den all, mais zo interesant ue fin challenge evit ober roadenn ou prop deus an dras, mais a roadenn ouse a zo en linen dija. Gel a rafem lakat ar gumuniez de dreskriva an dras, o klask igina doare ou fin ma servij fet an dud dreskriva ou spen. À la bourse avant, évite bien louer, c'est d'accord, ChatGPT, Yeah. c'est plus avant. Alors, ChatGPT e brezhoneg bout-zo, gel a ran diskouez d'or traoù, gel a ran diskouez d'or pezra GPT pevar. Ma kepel, hein. Ma kepel quand même. Ar blapaset, moi, laket GPT tri pik pem d'ar marese